Hujan lebat dan angin kencang melanda sejumlah wilayah di Aceh. BMKG Aceh meminta masyarakat agar tetap waspada jika keluar meninggalkan rumah. Staf ahli BMKG Aceh mengatakan, sebelumnya BMKG memprediksi hujan lebat disertai dengan kecepatan angin 25 knots dan potensi ketinggian air dan ombak laut mencapai 3 hingga 4 meter. Fenomena angin kencang yang sedang terjadi di Aceh telah menimbulkan beberapa kerusakan. BPBA mengumumkan, akibat angin kencang pohon tumbang dan kerusakan atap rumah terjadi di beberapa daerah. Di antaranya berlangsung di Kabupaten Aceh Besar, Kota Sabang, Bener Meriah, Banda Aceh dan Kota Langsa. Berdasarkan data BPBA, sebanyak 30 rumah dan tempat usaha warga mengalami kerusakan baik ringan maupun berat. Kerusakan rumah dan pohon tumbang itu tersebar di 11 desa dalam 4 kecamatan di Kota Langsa. Semoga warga tetap baik-baik saja ya.